Kwo bino pa Doktor Olara Otunu, Ambassador, Members of Parliament ma tye kany, lutela rwom mapat pat ki lukumu. Wan tin cwinywa yom tutwal me bino ka lwoko megwa. Amito akwo family me waco ni wan UPC nia ki i lok pa mego meno obedo lapati Nicakke kinywale, odongo obedo la UPC, otiyo ticca la UPC, otegi macalo la UPC, kwone orweny macalo la UPC. Wan omiti wadong cingwa wakwo omego. Atamo watye ki jo mukene madit loyo an kany, an atamo abino ka jolo gin. ki dong ka wang pati me UPC ki lwak me UPC me Kitgum, an amito apwo family tutwal. Amito bene apwo organizing committee ma gin gutiyo tic matek me weko yub komiti tye kit atye kene ni. Ento amiti acwal lok manok bot won kom me yub ni Wan macalo UPC mego owaco ni wan okanne and ki inviting wan officially. Ento won kom me yub wan obedo ki ngeng ma wabino kany odiko ma watamo ni calo UPC ma kilwongogi kinyut identification koma gin bedo iye. Ento wabedo ki ngeng ni i kin lumemba me Organizing Committee lalub kori okwero ni wan macalo UPC pe waket Manila card ka ma wan obedo iye. Atamo mego obedo la UPC ci mito wanenu jami ki wang matir. Keto gin pa UPC kenyo pe timo gin mo. So wan waneno watamo ni ki ryeko ne ki ngecce ni wan bene wajalo watimo kica. So atamo ni pe myero adur lok mapol, ngat madit loyo an tye kany, bikweno kwena pa party ma kicwalo ki dong yub mukene biwot anyim ki yub mukene ma gibiyubo. An apwoyo. Wonwa Bishop kacel ki lutela luwote kadi bed dong oa woko, Wonwa Ambassador Olara Otunu, lutela ducu i rwomwu mapatpat, lutela kaka me koc, luot to ki wan lukumu ducu. Nyiya Labeca Bob Williams i UPC. Akubo kin kumalo me lobo Acholi i districts angwen ma watye iye ni Kitgum, Agago, Pader, Lamwor. Amyero acak ki nyuto jo mucung i nget David Mukidi, watye ki Doktor Okello Wise Joseph, en obicung i tiket me UPC i Chua West man lakwer odilo me morne i MP Okoni. Iye watye ki Speaker ma tye ka bino ka cung tiket me UPC macalo won kom me Central Division i Kitgum Municipality. Iye watye ki Councilor angwen ma en obicung kakany. An lalok-ki kono, an aye abino ka gweyo arwoi me dwokone gang calo chairman abic. An amito awac lok eni maleng anywali me lobo Uganda. I Baibul me nen kiwaco ni ikwano wang Baibul ma giwacci penye ni Lubanga mega tye awene. Cere ki godi madongo gubidwogo piny. Amito awac bot lu NRM ni cere ki godi madongo gubidwogo piny. Ka imito mokone ci nen gin mutimme i Kawempe. Mono aye gin mubitimme i Uganda. Kare oromo pa jo mogo me dwogo cen. Omera lukke a malo. Omera lukke a malo. Ka oneno ladit Luka kit orukke kwede, cente cok ki cato nani dong. Mono dong gin ma nyuto ni omera tye ka wot dugo cen. Ngec. Waco kok me dano neno ni acito kwene obedo me cwercwiny ka mego ma tye Prime Minister me Uganda, The Right Honourable Nabanja yweko pi kiro cware i Kawempe i kampen ma nyuto tic pa NRM me kiro cware. Cwinye ocwer mada i wi lobo Ladit dong wiye ka wil owaco ladit ni, Labeja. Agoyo cim ni gin kel National Water Authority gukel pii kitugi kubuneo. The fundamental rights pa anywali me Uganda en aye ni myero wamat pii maleng mupore pe myero kong ka kampen tye ci giwek kikub pii. Man obedo me lewic. Kun wuneno cogi mujinga bedo dano tye dano tye ka lweny. En twero ma watye iye i Uganda ni bedo tye twero oweko amyero aleg kun lu NRM obed calo an, an atye calo rii. Ka rii ocako ngwec lee weng lubo ka ata wa atunya pe camo cam. Kun wuneno kite lobo tye ka wot kwede tung abed ka tyene piny ento pe tam ni imako tunge. Tung gin mo dong pe. Odong kare keken. Amyero aleg wun ni ngo ma watye iye-ni jami ma bino ki alokaloka. En alokaloka ma bino-ni obibino calo cumali, omyero omuki me iyubbe. Agiko lokka ki waco kuman, In lamemba me palament moni, wun lumema me palament moni, Twero mene ma Acholi omiyo botwu ni wun wulok ajenda pa Acholi ma pe wupenyo Acholi? Twero mene lok mucito kwede bot Museveni lokwu pe lok pa Acholi? Wubino wupenyo Acholi mene? Wubino wupenyo Acholi mene ni gin ango ma gimito? Kwir eno wacito iye-ni ka wamito lok ki gavmente wawaco ni gudi yam iwacci nia ki Acholi pe wucito lire wamito lam ka lam pe pe waboli kwir. Dyangi pa Acholi ma bedo calo lyelo wi obibini, ka pe iculo, pe waboli kwir. En kit meno, kit meno, kit meno, ci wawaco condition. Ento pe kit ma wun wucito, kono wun abongwen, kono wun adi, wun wutamwu, pe tam pa Acholi. Wan dong wubino i tela, wabinyuto wun mukene me dyeceng wutye i opposition, i dyewor nongo wutye i NRM. Wangeyo weng pe wabwolo Acholi ka wan otucu ki tyenwa, wan waa ki i NRM ka watucu. Wangeyo gin mo tucu, bene pe wutwero loko gin mo i NRM loko loyo wan mukene. Wabitucu tut ka ma tut tye iye. Man kare aye eno, gavmente mutelo telo anen ki gang mamawa. Ocako business wa i 60, otiyo i UPC, otiyo i police prison, ento nen gange, simple gang, woo peke iye, man negwu ni okwalo ma wamito kwalo wa ye wic. Opwoyo, opwoyo labedia. Pien dong Ai, dong ocawa rac. kenyo, Opwoyo. ka kodi caa-ne oromo, Lubanga ogwok wun owot maber. Opwoyo. Macalo UPC, Watye ki pig wangwa ma watamo ni wami i ot bot Roslyn gi alip 250. Mego pwoc. Pwoyo matek Ladit Labeja Bob William me UBC.